Of, tarihin en iyi videosu geldi, toplanın. Abi mesela Fenerbahçe taraftarı Fenerbahçe'nin Greenwood'u alabileceğini falan düşünüyor. İnananlar var. Ya arkadaş bari tabloyu koyuyoruz ortaya. Fenerbahçe ya herhangi bir oyuncuya 50 milyon euro falan bonservis veremez ya. Bu rüyadan bir uyanın. Mümkün değil. Bak şimdi yarın öbür gün verirlerse de bu şey olur, viral olur biliyor musun? Yaparım Bilerek yapıyorsun zaten amına koyayım. Viral olur diye. Gözü kara deliyim. Yakarım, yapıyorum. romayı da yakarım. Ben bulurum seni